Ашшӗ-амӑшӗ ывӑл-хӗрне мӗн ачаран ял хуҫалӑх ӗҫне явӑҫтарнӑ, тӑван ҫӗре юратма вӗрентнӗ. Пӗчӗкле такӑрлатма пуҫланӑ сукмакран пӑрӑнмасӑр Марина Алексеева агроном профессине алла илнӗ. Халӗ вӑл Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗн Канаш тӑрӑхӗнчи пайӗн пуҫлӑхӗ, тӗп агрономӗ. Ҫавӑн пекех килти сад пахчинче вун-вун тӗрлӗ чечек ӗрчетет. Вӗсене пӑхас опычӗпе ыттисене те паллаштарать. Канаш округӗнчи Маяк ялӗнче пурӑнакан маттур хӗрарӑмпа Алиса Александрова паллашрӗ. Центр ӗҫ-хӗлне Марина ял хуҫалӑх академийӗнче вӗреннӗ хушӑрах тишкерме пуҫланӑ. Кунта практикӑра пулнӑ вӑл. Вырӑнти специалистсем те ун чухнех асӑрханӑ ӑна. 2017 ҫулта тӗп агроном ӗҫне сӗннӗ. Унччен хӗр пӗр хушӑ ашшӗ-амӑш пуҫарнӑ хуҫалӑхра опыт пухнӑ. Декрет отпускӗ хыҫҫӑн Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Канаш тӑрӑхӗнчи уйрӑмӗн ертӳҫин пуканне йышӑннӑ. Ачаран аслисене пулӑшса ӳснӗ хӗр кунти ӗҫ йӗркине те часах ӑнкарса илсе коллектива ертсе пыма пуҫланӑ. Ӗҫтешсем вӗренткелерӗҫ мана. Вӗсем пулӑшнипе отчетсем те ҫырма вӗрентрӗм пуҫласассӑнах. Кайран пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн мана вӗренме Хусана та ячӗҫ. Агросемэксперт программа шутласа кӑларнӑ ӗҫе компьютерпа ӗҫлеме нумайрах ыйта пуҫларӗҫ. Унта Хусана вӗренме кайса килнӗ хыҫҫӑн хам ытти районсене те вӗренткеле пуҫларӑм. Центрта тӑваттӑн ӗҫлеҫҫӗ, Канашра виҫҫӗн, Тӑвайӗнче пӗр специалист. Маринӑран чылай маларах килнисем, самай аслисем те пур. Хӑйсем патне ертӳҫӗ пек пырса кӗнӗ ҫӗнӗ ҫынна вӗсем кӑмӑллӑн йышӑннӑ. Эпир пӗлни Маринӑна ал-ура ҫавӑрса яма пулӑшрӗ, ҫамрӑк ӑс-тӑн пирӗншӗн усӑллӑ пулчӗ, ҫӗнӗлӗхсем уҫса пачӗ. Ҫапла паян та пӗр-пӗринчен вӗренсе пыратпӑр, теҫҫӗ кунти специалистсем. Компьютерпа эпир ҫавӑн чухлӗ пӗлмен. Уя тухсассӑн куна-куна кӑҫал вот апробацисем тума тухнӑ чухне тоже нумай вӗрентсе пычӗ. Ун пеккисене эпир хальччен пӗлмен, эпир ун чухлӗ компьютерпа ӗҫлесе курман-ха та. Ҫамрӑк-ҫамрӑксемех ӗнтӗ нумай пӗлеҫҫӗ. Вӑхӑт улшӑнса пыни самана таппи ҫӗнӗ технологисем чарӑнми аталанма хистеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх центрӗнче ӗҫӗ те хӗлӗн-ҫӑвӗн тимлемелӗх пур. Хуҫалӑхсем пухса кӗртнӗ пулас вӑрлӑх пахалӑхне тӗрлӗ енлӗн тӗрӗслесе кӑтартӑвӗсене шута илсе пыраҫҫӗ. Пӳлӗмри хутӑҫӗ кӑна мар, тыр-пул уйӗнче сиенлӗ хурт-кӑпшанкӑ та тӗлӗрмест, калчана хунава чир-чӗр те часах ҫулӑхать. Агрономӑн уй-хире те тӗрӗслевпе час-часах тухмалла, хуҫалӑхсемпе те килӗштерсе ӗҫлемелле. Эпир хуҫалӑхсемпе халь ӗҫлеме лайӑх ӗҫлетпӗр, пурте пире ӑнланаҫҫӗ, вӗсем пире ӑнланаҫҫӗ, эпир вӗсене ӑнланатпӑр. Ӗҫӗ кӑткӑс та тӗрлӗ енлӗ. Ҫав хушӑрах ял ҫыннин килти хуҫалӑхра та ӗлкӗрсе пымалла. Марина кӑҫал ҫӗнӗ ҫурт хӑпартнӑ. Кил картинче выльӑх-чӗрлӗх сасси те илтӗнет. Сад пахчинче вара ҫуркуннерен пуҫласа мӗн хура кӗрччен вун-вун тӗрлӗ чечек ешерет. Ӳсен-тӑранпа аппаланасси ачаран аталаннӑ чун киленӗҫӗ кӑна мар, интернет уҫлӑхӗнчи илем илӗртнӗ туртӑм та. 2017 ҫултанпа эпӗ лилейниксенчен пуҫланӑ. Тем тума ҫав чечексем мана питӗ килӗшрӗҫ. Пӗрре заказ панӑ чухне эпӗ 30 сорт патнелле тӳрех ним пӗлмесӗр, хӑрамасӑр заказ патӑм ун чух. Кайран ҫавӑн хыҫҫӑн иккӗмӗш культура вӑл пирӗн роза пулнӑ. Кайран розӑсем хыҫҫӑн гортензисем пирки шавла пуҫларӗҫ те гортензисем ларта пуҫларӑм. Тӑваттӑмӗш культура вӑл ман клематиссем. Клематиссене халь анчах нумай ларта пуҫларӑм. Клематиссене шутла пуҫласассӑн миҫе-ши ман пӗр 30-40 сорт пур пуль. Маринӑн сад пахчине кӗрсен юпа уйӑхӗн ҫурри ҫитнӗ тесе те калаймӑн. Шӗлкӗваррӑн ҫунаканнисем те, лӑпкӑ тӗсӗпе чуна канӑҫлӑх кӳрекеннисем те, ачаш тӗслисем те, хӗл ыйхине путма хатӗрленекеннисем те пур. Паянхи куна утмӑла яхӑн тӗрлӗрен гортензи, 60 сорта яхӑн кӗлчечек, лилейниксен шутне те ҫухатнӑ хуҫи. Спирея, ытти чечек-курӑк та куҫ тулли. Тем мӗскер тума кирлӗ сана ҫавӑн чул чечек тесе каласа пӑхатпӑр ӗнтӗ. Ну вот хӑйӗн интересӗ вӑйлӑрах пулнипе нимле чарма та ҫук чӑнах та. Ак розӑсене илсе пӗтереп те тет, ак ку ҫак комплектаци тӑвап та тет, все чарнап тет. Пӑхатпӑр та уже кортези ҫине кӗрсе кайнӑ. Халӗ чечексене хӗле хатӗрлеме юрӑхлӑ вӑхӑт. Гортензисем, сӑмахран, шӑнтичченех ҫеҫкере ларма пултараҫҫӗ, унтан хӑмӑрланма пуҫлаҫҫӗ. Юр пӗркенчӗкӗ айне пулсан та хӑйне евӗрлӗ хитре вӗсем. Ӳсен-тӑрана ҫулталӑкӑн сивӗ тапхӑрне хатӗрлеме уйрӑм йӗркесене пӑхӑнмалла. Хӗллехи тапхӑрта та пушӑ вӑхӑт ҫук Маринӑн. Ротанг текен материалтан чечек савӑчӗ вырнаҫакан карҫинккасем ҫыхать. Хытӑ хулӑпа ӗҫлеме ҫӑмӑл мар. Вӗҫленӗ ӗҫ вара чуна ҫӗклет. Кӑмӑла кура карҫинккана тӗрлӗ чечек лартма пулать, тет сад ӑсти. Шухӑш-тӗллевне самай маларах палӑртса хурать вӑл. Туянма килекенсене те ӳсентӑрана епле пӑхмаллине, чир-чӗртен мӗнле хӳтӗлемеллине, хӑш сортсене суйламаллине тӗплӗн ӑнлантарса ярать. Хӑй тӗрӗслемесӗр, темиҫе ҫул ӳстерсе сӑнамасӑр сутма шутламасть. Сад-пахчара амӑшӗпе пӗрлех Варвара хӗрӗпе Илюш ывӑлӗ ҫӳреҫҫӗ, ытларах шӑварма пулӑшаҫҫӗ. Иккӗмӗш класа ҫӳрекен хӗр пӗрчи те ӳссен чечек-курӑкпа аппаланма ӗмӗтленет. Хамӑр юратса ӳстернӗ чечеке пӗр ҫыхха пухса ҫывӑх ҫынсене парнелесси чӑн савӑнӑҫ, тет Марина Алексеева. Мӗн ӗҫленипе интернетри блогӗ урлӑ ыттисене те паллаштарса тӑрать. Хӑй вара ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӗмӗтсемпе ҫунатланать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Дмитрий Макаров.